What's up guys, nadam jing u hinam? Movie explanation kibol ali vei channa nabonchauva Simsai channel a konin welcome back once again. Tuphat na film movie explanation hung kibol ding chu ahi ahile, 2022 new movie, a film min chu ahile Fall akiti. Tun a story chu ga pan taute. Story ahung kipat panin Becky, ajipa Dan, chule a best friend Hunter, amaho thum chu mountain climbing in ache uvin. Hinlah vangset umtah in Becky ajipa Dan chu akhao ahung tanin, hichea chun akileh lhan athi tai. Hichun a scene ahung kikhel in, kum khat jouva Becky chu ahin vetsah uvin, ama chu asotna mountain climbing abolnauva ajipa ana thi chu alunga um jing jengin, ama hin tua ju ho jong adonin, hitia chun lungnom lou tah a hinkho aman jing ahitai. Apa James ahin, apa chun avetna le achanu Becky chu alungset val jengin, masang banga normal life hinkho aman thei ding chun atil jin, hinlah atilna jouse jong chu hiche achanu Becky chun ijin asepeh ji poi. Nikhat ama jong alung ana mong mongin, lou chang tamtah neh a kitha ding atin, hivang hiche laitah chun a best friend hiche Hunter Cole chu ahungin, hichea phone a akihou phat chun hiche suicide jong chu akibol tapoi, lou jong ana tapoi. Ajing kitna chun Hunter jong Becky komin ahungin, hiche incident a kona chu puidoh ding atin. Hunter chun aloinu Becky koma chun, B67 TV tower chunga kal dingin plan kagong e. Hichea chu nang jong nahung tha ding ahin tin aseipeh. Hiche jouva chun Becky in jong phat sotpi agelin, hichea chun ahung nom tai Hunter toh, hilanga B67 tower, TV tower chunga kal dingin. Hichea chun amani jong, Becky jong chu Hunter gari a chun thakhat chanin ache khom lhonin, hiche tower langsang chu ajon phei lhon tai. Hiche lampi a chun Becky apa chun call ahin bolin, hinlah Becky chun areceive poi. Hiti chun amani jong ache che lhonin, ahile jan a kichol lhonna dinga chun hiche hotel khat in aum lhon e. Jan a dinner aneh pet lhon a chun Becky jong chun aloinu Hunter chu YouTube vlogger ahi chu ahin hedoh tai. Hichun Becky jong atouna kotpang lang chu aga vet na ahile akal got lhon na hiche TV tower chu amun ahi. Ajingin amani jong gari in ache pai pai kit lhon tai. Hiche gari a atou pet lhon a chun Hunter chun hiche ache toh lhon a vlogging abolna a chun a viewers ho amu dinga chun, tuchung pa hi ka best friend Becky, ama hi toh TV tower a climbing a kache lhon ding ti asei e. Chua chun amani jong ache che lhonin ahile, hiche tower ga chena ding mun chun gate akibonin danger sign board toh chabi ana kibon than ahi. Hichea chun amani jong agari chu adalha lhonin akengin ache phei lhon tai, hiche tower langsang chun. Hitia chu ache phei phei lhon ahile, finally amani jong chu hiche tower chu alhung lhon tai. Hiche alhun lhon jouva chun Hunter jong chun hiche vlogging abol lhon chu stop abol tai. Becky in hiche tower aga vetna chun sang asah val jengin, hijeh chun kijou ponte, kikaldoh jou ponte, tin Hunter kom chun aseipeh tai. Chujongle ama phat sotpi hitobang climbing ana bol lou jeh a chun nasatah in lhahsamna anei e. Hunter in Becky chu akichat louna din atilkhouvin ahi. Chujongle akonga chun hiche safety khao asuhtoh peh in akalpan lhon tai. Hiche tower hi alui mong mong ahitah jeh in amani akal pet lhon chun akithing jin, chujongle akikilna ho, hiche knot ho jong chu acham chamin akithin jeh a chun ol ol in ahung lhong pan tai. Hiti chun akal kal lhonin ahile, khatvei chu achung langa chun Becky chun akhutna thi chu aga tuh ahile, ahung balin akileh lha deh chan in, ahivang kileh lha deh poi. Hiche laitah chun Becky jong chun nasatah in ahung kichan, hinlah ama le ama kitilkhouvin akal chu continue abol kit tai. Hitia chun ol ol a akal kal lhon ahile, 1000 feet lang akaldoh lhon tai. Hiche lai muna kona chu hiche city ho iga vetna jongle neocha chan amu lhon tai. Becky chu akal sang cheh cheh le akichatna jong chu hung sang cheh cheh ajeh chu hui nun ho jong hung hah in, hijeh chun aloinu Hunter koma chun, phatante, hichena konin kile kit tate, kum kit taite, tin aseipeh e. Hinlah Hunter chu anom pon, hui jong ahat cheh cheh in ahe lhonin, hiche lei akalna hon anot bul ho jong chu ol ol in hung kihong, hung kihong hong jeng e. Hitia chun ol ol a akal kal lhon ahile, achaina na in finally in aman jong hiche tower chung pen chu akaldoh lhon tai. Hiche tower akaldoh jou lhon a chun Hunter jong chun vlogging chu start ahin bol kit tan, chujongle camera ho kikap dan video ahin hoi theina dinga chun a drone jong ahin mang tai. Chomkhat jou chun aman jong a view like atam mona ding chun aloinu Becky chu hiche drone a camera remote chu achoisah in ama tower a kona chun akhut khat in akikhai in, sotpi tah akikhai in, chuphat chun ahung doh kit in. Hitia ama khut khat a akikhai bangbang chun Becky jong chu akikhai din aseipeh e. Hinlah aloinu chu nom pon, ahivang chu Hunter jong chun akhut atuh in hitobang a chun akikhaisah in selfie jong aga kikappi in ahi. Hiche jouva chun Becky jong themkhat ahung gumdom tai. Becky in jong abag a kona hiche ajipa kihalna leiset chu ahin ladoh in, hilai chun tower chunga chun athelha tai. Phat chomkhat chu amani jong emotional in ahung um un. Hiche laitah chun Becky in ajipa Dan chu nasatah in aga geldoh e. Hiche jouva chun amani jong kihoutoh lhon in, noi langa kuma in langa kile ding ati lhon tan. Hijeh a bel a chun safety rope ho chu akisuhto lhon in, noi langin akum go lhon tai. Hinlah vangset umtah a Becky aga kum a chun, amasapen a achotna pa hiche step chu ahung bong in, ahung chim in, ama jong akile lhan hinlah, aloinu Hunter chun akhao a kon chun akai. Loite ho, nabonchau chunga request khat kahin bol nom in, hiche chu hi ahile, tupet na hin YouTubers jong tam momo tan film explanation kibol ahin, chule adang dang video hen lang thil vet nom nom bol tam val tah jeh in, hiche video ho ahi achan chu lungset tah in like nei bol in, subscribe nei bol in ti kana sei nom ji pon, kisei ding kana kiphalam jin hijongle, asei lou thei kahi pon, lungset tah in hiche channel hi like, subscribe eina bolpeh ji un lang, chujongle naloi mi ni mi thum jong kati poi, mi khat beh hijeng jongle lungset tah in share eina bolpeh ji uvin tin request kahin bol e, temna kahin thum e. Kakipah e, tun film continue bol kit tau. Hunter in aloinu Becky akaidoh jou chun ani nung in noi lang ga vet na ahile, akumna ding lei jong khatcha um tapoi, aboncha chun abong tai. Hijeh chun amani jong nasatah in alungkham lhon tai. Amanin jong agenthei banga phone hon chu check aga bol le, hinlah phone hon a chun network imacha aumpoi. Becky akile lhah a chun abag hon jong chu noi langa akile lha tan, hichea chu neh ding don ding ho chu ahin poh lhon in, hinlah chu noi langa akile lha tai. Hichea chun amani jong akimai lele lhon ahile hiche tower chun box khat amu lhon in, hiche box aga hon lhon ahile durbin khat le flare guns khat amu lhon in, hinlah amani dingin hiche chu imacha apanna aumpoi. Hitia alunggim val phat chun Becky jong chu Hunter chung chun alung aphamo deh tai. Aumdan hi amani phat chomkhat hilai mun a taha aum lhon ding ahitai. Akithopi ding mi ahung tokah a, hiche tailou lampi um tapoi. Hunter chun aloinu amasapen a Becky chu akile lhah pet na chu akeng akisuhkhah chu ahin geldoh in, aga vet na ahile akeng a chun thisan ahung doh in, hichea chun aman asangkhol in atom tai. Hunter in avel in aphone a chun net check abol kit in, hichea chun message in help khat asun in, aphone chu hiche khao a chun akhit in, anoi langin ol ol in akhai suh in ahi. Agel dan a chu noi langa hi network um ding ham tin, hinlah hiche abol, hiche planning chu mohseh tai, fail deh tai. Amanin jong agel kit lhon in ahile, noi langa network um ding chu agingcha lhon tan, hijeh chun akengkoh sun, Hunter in akengkoh sun in, akengkoh sunga chun phone ho akoi in, hiche noi lang chun asep lhon tai. Phat chomkhat jouva Hunter in hiche durbin a chun aga vet lele le noi langa chun pasal khat chule a uicha jong ahung phei chu amun, akipah lheh jeng e. Amani jong chu ha penpen in apeng lhon in kithopina ngaichan akou akou lhon jeng in, hinlah hiche umna lhon tower chu asan val jeh in chun hiche pasal pa jong chun imacha jong aja thei poi, ol ol in uicha toh ache phei lhon tai amani. Ajou jeh ma Hunter in aphone kengkoh sunga akoi a noi langa ahin le lhah a chun hichea chun tol achuhna chun aphone jong chu akeh pai pai tai. Hiche mipa chu ache phei phat chun amani jong chu apeng lhon in akengkoh hon hin noi lang chu asep lhon in, agit aja a ahin het thei leu tin kengkoh hon jong chu asep lhon e. Amanin jong mun chom avet kit lhon ahile gari khat in mi ni amu lhon in, amani jong chun jan thim teng ahile hiche flare gun jong chu kikap hen lang le, amanin signal chu ahin mu ding ahin, ateng ahile ei kithopi hon ahung ding ahi ti. Phat chomkhat jouva jan ahung hi a chun Becky in jong hiche flare gun chu aga kap in ahile, gal a khat teni jong chun ahin mu lhon tai. Chuin amanin jong akhut hon chun adom sang lhon in, amaho kom chun kithopina athum lhon e. Chujouva chu amanin jong durbin a chu aga vet kit lhon ahile, amaho jong chu hiche Hunter gari kom lang sang chun ahung tauve. Hiche amani jong chu athanom lhon val jeng e. Ei huhdoh dingin ahung tauve tin akipah lheh lhon e. Hinlah amani chu ahung phei phei lhon in ahile, koi kithopi malen hiche Hunter a car chu agu lhon in ajam lhon tai. Hiche phat na chun amani jong alunggim behseh lhon jeng tai, imcha lunggel jong nei thei lhon tapoi, mabana ipi bol ding tam. Lhasetah in chomkhat chu hiti chun amu atou den lhon tai. Jingkah a chun Baek in aphone chu aga ladoh a check abol ahile, hiche tower chunga ana um lhon chu 24 hours lang ana hitai. Agil lhon jong nasatah in ahung kel in, chule adang lhon jong cha in, hijeh chun Hunter in noi langa hiche disc a Baek akileh lha kikhai den chu galadoh dingin akigo in, akhao achom jeh a chun hiche disc chan chu hoitah in agapha tapoi, hijeh chun amani safety belt chu ahongdoh in, achom in Baek umna lang chun achom phei tai. Aman jong Baek chu ahong in, tui adon in, hiche jouva chun Baek chu akha in, a selfie stick chu amangchan, hiche Baek chu khao a chun akhai in, achom in khao chu aman in, hiti chun chunglang in ahin kaitou ve. Baek in jong aloinu Hunter chu ha kai kai in khao chun akai in ahile, ahung doh ding kon cha chun hiche Hunter chu akhut chu ahung nal in ahung kileh lha tai. Hiche laitah chun Becky jong chun nasatah in ahung kicha in, ajeh chu amasa a aloipa jong, ajipa Dan jong chu hitabanga ana thi ahijeh chun, hita ama bang banga aloinun adalhah ding jong chu anom pon, a-it val jenge. Hinlah, ol ol a noilang chu aga vet ahile aloinu Hunter chu khao a chun ana kikhai nalai je. Hunter jong chu akhut lah ho akisuhkhah na tam val tah jeh chun atha jong lhom in, hinlah aloinu Becky chun athanei susun a chun akai in akaidoh tai. Phat chomkhat jouvin Becky chun paper khat in help ti asun in drone chun alen sah in, hiche hotel chana chu aga lenlut sah got in, hinlah lampi in vangset tah battery low hung hi phat chun hiche drone chu amani aumna langin ale lah. Hiche jan chun Becky jong a-imutna in amang asen, amanga chu aloinu Hunter chu hiche tower chun athi den in, hiche mu ho chu ahung leng uvin, Hunter chu asa chu aneh uvin ahi. Ama jong akichat in, hijong chomkhat jou phat ahung khah in aga gel ahile amang anei adan ahi. Next morning a chun Becky in jong idea khat ahin gong in, hiche chunglanga tower chunga khu drone hi charging bol thei ding ahi tin achoi touvin, chunglanga chun ama jong charging abol tai. Hiche charging abol pet na chun mu ho jong ahung leng un, attack jong ahung bol jingin, ama dinga chun nasatah in ahahsa lheh jengin ahi. Becky jong chun akhop val behseh jeh in, akhut a bag jong chu akileh lhah in noilang achu tai. Phat chomkhat jouvin hiche drone charging abol jong chu full ahung hitai. Aman jong ahung noilang chun ahung kumsuh tai. Chuphat in Becky in jong amasa abol ngai ngai in kithopina asutna lekha chu hotel langsang chu galhutsah ding ati kit in chun, hiche drone a chun lekha peh chu asuto in move abol tai. Hinlah vangset umtah in alen laitah chun gari khat toh hiche drone chu kitat to in ase tai a drone chu. Chuphat in amani jong ahoidoh lhon na ding lampi imacha jong ahe lhon tapoi, ni mo lhaset to lhon tan ahi. Ajan a chun Becky jong chun nasatah in a-imut ahung soh tan, aga lup got, aga imut got na chun aloinu Hunter chun a-imut sah poi, ajeh chu hitia ngoi deh dua a-imut na ahile hiche mu ho chun ahung attack kit diu ahi jeh chun a-imut sah poi. Chuphat in Becky in aloinu Hunter kom chun akengkoh khat lang chu athum in, aman ama phone pa hi kengkoh a chu khum a, noilanga lesuh ding ti agel ahi. Hiche kithopina message asut chu send ahidoh thei ding a chun. Hinlah Hunter in Becky kom a chun, kakengkoh ani lang to a chun noilang in akileh lha tai atipeh e. Hiche laitah chun hiche story a hin nasatah in twist khat aume. Hiche chu ahile, masang jema Hunter noilanga akum pehna akile lhah a chun, disc chunga chun achuh in hiche lai muna chu athi den ahitai je. Hiche jouva pat chun Becky chu achangseh a survive ahi atai. Becky chu hallucinate ahi ahin, hiche aloinu Hunter a present chu imagination aga bol bou ahi. Atahtah chun athi tai a, aloinu Hunter chu. Hiche jouse chu atah ahipoi. Chomkhat jou chun Becky in jong apa chu video message athon in, inlang kahung kile nom val tai, tin hiche video chun aseijin, asend abol e. Langkhat na hiche apa James jong chu Becky chungchang, achanu chungchang chu agel in nasatah in alungkham in ahi. A next day ni a chun Becky jong hiche tower a chun aga imut in ahile, hiche mu ho chu ahung uvin, akisuhkhahna tina ho chu chun asa ahung neh uvin ahile, Becky jong chu alung ahang in gil jong chu agilkel val in, hiche mu chu aman in, hiche metal chun avei den in ahile, athat in aman hiche mu asa chu ane tai, gil jong agilkel val jeh in. Chuphat in Becky jong atha ahin nei dom phat chun, khao chu asuto kit in noilanga hiche disc umna lang chun akum tan ahi. Hiche lai disc chunga chun aloinu Hunter chu ana thi den tai. Chuin Becky chun a phone a chun apa James chu message athot in, hiche lai tower sunga hin ka oh den tai tin message asun in, aloinu athisa kengkoh sunga chun phone chu aheng lut in, hinlah ani vei channa pa in hiche kengkoh a phone akhum vang a chun dead body sunga chun phone chu akhum lut kit in noi lang chun aleh lha tai. Vangphat umtah in hiche Becky a plan jong chu ana success in noi lang lhun a chun hiche message jong chu apa kom ana lhung in, apan jong agenthei bangin police ho chu ahin kou khom in hiche tower lang sang chun ahung phei tauve. Apa jong hiche tower lang ahung lhun lhun a chun aga kum in aga vet na ahile police hon dead body khat cover abol uvin. Hiche vet la ama chun achanu hisah in jangpen in alhai in ati jong ajaval in tah kin gimtah in ave in adel phei jin. Hijou lang chun langkhat lang aga vet kit na le hiche police gari a chun achanu Becky chu amu tai. Apa jong nasatah in akipah mong mong jeng in hiche achanu Becky chu toh akikol to lhon in. Hinlah vangset umtah in hiche Becky aloinu Hunter jong chu ajipa Dan bang a chun hiche climbing abol nau in ana athi tai. Hichan chu hi a story patna kona ajona chan. Hiche video eina vetpeh ho jouse chunga thank you very much and peace out.